Hichu tan tin. Loite ho, gol le paite ho, nabonchauvin. Apat apat achaina chan hiche video hung ki upload te in navetpeh uvin lang. Description a link kahin koi hin ding ahin, a link jong chu like, share, subscribe ana bol uvo ti chu achaina pen a kahin sei tante, kakipah e, namaskar, dhanyavad. Hello guys, tunia hi atui tui ne uisa. Sas, this is the uisa. Chule metam, chule pias molcha, chule bu, chule kok, theitui, chi theitui. Chi hi le, chi hi, chi hi a le. Channel neipa Asmin, the Kuki boy. Chule, langin to, langin. Langin. Kakila thei lou chu ke. This is former Hepao. Okay. And this is me. Yay! Tunia, tui tui hin ne ding mo chu kahi ta. Oh, guys, tu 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 na tui tui ne, tu hung kichai tan. Asmin te ne hin ong. Ane na ho chu jou teng le. Asmin. Hiche agu kane ma o, hiche. This is the gu. Ala. Theitui jong kadon val uvin. Malcha jong khat aval in, chi jong aval in. Pias jong aval in. Asmin, min chong lo jong val in. Ka kiswap ma tha ai choi ma. Pa um behseh eng tuni, sponsor ei bol pau Asmin, ama video jong, ama YouTube channel jong khang jing in tin. Ama jong phat se in, ana tot sot min lang, ana dom to kin u te ti chu, achaina pen a kahin sei hen lang a. Yo. Yo, yo, yo. Dam hon jong. Ai, ai jong long. Keini jong kile tang na. Yes, si lo dom lo ta. Ngai ha, themkhat hung ol dom e. Ale, ol in, phone in, jou teng le mu chu tau te na. Okay, okay. Hung bon na. Ngai, ngai, ngai. Ai, ka hung kipat doh hon de te. Tuni ha ma, ma kan le hon de ta. Ngai, ngai. Tuni ha uisa chu ti um ti o. Tuni ha pi tai. Pung 7 vel la khu le. Na. Ai le. Ai le. Keini jong. Hung kipat doh ding hon kai del ding kahi hon in. Aban kit ten chong hi het ti lheh lheh hi. Chula la kahung len kit hon ding. Chula hi Asmin te en chu. The Hengbung, the Society of the Hengbung Village. Not the swimming pool. Chu ban. Chu hi akho. Chu hi. Kan gei chu te cha lai a hi nal deh da hung lhai hon ka lhu lou mai thei hon hi. Ka kipah ong hi ong long. Chan chu tau tau ong. Pai ka chi hon de tan. Asmin jong na damsel lang aban teng le. Uisa sel a hita lou ding. Apuma nei nehsah tan. Ti chu achaina pen a Asmin koma ka vailhah le nom chu. He ong. Kipah e, chan chu tan te.